Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Napintas ka man, ngam apay ang naglaad ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang mo ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado, timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayat nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas mat. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguy-uyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mat akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kasla bakas. Bakas samot ti naginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na, anak ko lapta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kasla balay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa, no kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok namin unay ijay bantay. Nalakoy yung kadi amin ngayon luto takan kanan, ina. Wen anak, Lumabalin la kuma, ngay jay tan bantay nga agnaad, ina. nalamin ijay anak, sa maysa, dito'y ti ayan ti trabaho. Agluto, kan aglako iti kankanan. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanan. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanan, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka anak ko. Adon sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung tim paghangok akas tsa, ken inlutok ang mabalin a paghagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a paghagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rodon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibo mat. Adon tinakapadas anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso anak ko? Patpatgan ka. Uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka. Amira. Anya ka di tinanggag ko? Asi ka kano ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, ti mangibagay ti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang matiti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kaslabakas. Sapay, gusing. Di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw, sa agkid daw iti namarswa, kat mapatgan. Tanya ko ma, tikid dawan na. Amay kat ko ma, ti kaslabakas, apasat ti rupa na. Tapno agsilpo, ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Nariga ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw, no makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idi addapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Ngabita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan kakadi amapan iti ayan ti proyekto, mahamor anak? At na binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanag aganot, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lata maikat ipagasmam nga ganop. Naragsak ngamin nagiti tao apang tanak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo.
Idi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada, kan ti isla tayo. At nagnaan na iti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo kadin ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim impay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanahan nyo! Saan, Apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Katkasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagang pay laeng. Nusak ti sika, aglemeng ako iti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam, kat adda pay rabis mo. Ita kayo man lang. Oy! Saan kan ngagpakpakita pa dito kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakas akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka silmangpat. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pay ijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan kay ijay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang ka dagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pay lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot dagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti panag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Ay, huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti karuba tayo, kat nabilag mo't. Manipot na kiseminarak. May papaniti panagaramat ka dagiti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipayak iti oras ko. Huwan nga rod, kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit ija bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Kat edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mayat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaen ka dagiti ado a libro abas basaam. Adda pa yun, rabit kas kada marabutit, apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado ang maragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan, ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka aman nakigubat. Nalaing ka pa'y amang nganop. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo. Ngamno apay nga adda nanguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumot ti suspetsada. Tarabi anapasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigama ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyakan mo. No napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, anairaman uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan ibaga kakasta. Di na magkulaeng no saan anairaman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan anairaman. Taadday ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagyam mabakas. Amuyo ka di. No sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakas? Tapno mapanak ijay bantay. Sa
Saan ka di nairaman anapuuran dagiti ado amulam a makaagas a bulong anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalusan, ina. Agyaman iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nairaman, ina. Nasayaat nga rod ta saan anasamag. Nagrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat di ti dakas ti panagpampanunot na anang uram iti bantay. Imbaglakit din, tadda ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wen nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalanot ti daddo maamulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta aday adakas amalik tinanguram? Oh, apay anay ko lang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagado nga rod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at syaa makaagas. Malik, apay di ka rumwar, di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina. Maulawak pa eh. Nadamag ko nga ado ti makaagas a bulbulong, dito'y masakupan tayo. Ado kanon, tinakapadas. Mamati kayo kadi, ti agas na dyan alahad, ina. Agdinamag nga ado kano tinakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas a magatang iti butika. Diyay inaramid na atsaa, ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan mo't dakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Hun gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met, dayang Rio. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gorigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung kadi nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio. Saan ko mabalin apagkadkadan ti kiddaw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo idiliber. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit ka ni Malik, kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda kaming diferensya ti kidni ni Malik. Maiparit a basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko, awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya kumatimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaano pam, kat imbaklay mo idadwa. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan nagito eh. Maragsa kan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y aginanabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala din ko. Ayaban kanton, no nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto. Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada. Rimwar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tiriknam. Naimbagan ka ka din. Wanina. Mabalin man ang tirumor. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito'y lugar tayo.
Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Balik, saan ka pa'y arumar? Takaimimbag mo. Nang runa, kat adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglakla ko iti bulbulong amula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka mo. Nairanran na lang, guys. Talagakit di ama imbaganak. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Anyam ina, kasanon no pudno ti ibagbaga? Madi, ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigor iti masakupan. Kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag. Madaydayaw a sultan. Adda na kay baga. Adang iti naggurigor iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaan ti bulbulong ti may saan nalaad a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis. Para kadag iti agurigor iti masakupan. Madaydayaw. Ala, mangibaonak iti mapangumatang iti agas deta a herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla. Madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem a mapangumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Dito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas sa bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan dito'y, tada ija ayan timulmula na makaagas. Kaya tiyo asawan. Ado a talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula kan mangipreserba ka dagiti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asinuman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kano pa ipang immune system, araman dagitoy, tapno pumigsada gusti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katagsubli kaming tumanan. Naimbag ta simbangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda kano nakadamagan da amayat ti Tiyaam. Oh, adto'y ti imbayat da. Ha? Adu ka di ti ginatang da, ina? Adu matday ta kwarta? Wen anak, basit laang ang tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti Tiyaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod, tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanan. Dagito'y dagiti nagatang mi at tsaa makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itedyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente ang mawarasan iti tsaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw, in kayo kitaan, nuan niya ti epekto na ita at tsaa kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at tsaa, madaydayaw. Pakaidayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya.
iti ka di isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina. Surat ang naggapo ka ni Madaydayaw a Sultan. Maayatan, tanagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? Aday may gimatang dito, eh? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni Madaydayaw, apag balinandan to kano amang ngagas, iti entero a masakupan ti Madaydayaw a Sultan. Kaya't yung asawan, ina. Agbalin amang ngagas tinalaan. Wen, dakkel pa iti ited ti Sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kano itinalaka nga akas. No kasta. Addan to kwarta nilaad. No pagbalinan ti sultan amang ngagas iti entero a masakupan na nga isla. Kaawatan abak nang ton. Sigurado dayta, maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utek ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknan. Malik, anya ti kayat mo asawen? Saan ka kumangagaramid manan, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap ti anak yo, ina. Isuasaan ka a maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaengan mi. Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nana. Pasyaran ko nam. Saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nana? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsat yo. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakes ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad aka anakan nyo? Mas daawak laeng. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapol apat nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaram kinkwana. Nangato ti kasasaad ko itigimong. Imposible, adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag nga ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti Dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laang mangluko day tamalik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti bagbagana. May nga anak ti Dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawan na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laan ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y muna, no di ti agbulakbul kan aguyaw. Rumuar ka kadimanan, ading ko. Mapanak agpasyari ti kabambantayan manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan manang? Kita ang dalangan nagiti trabaho da. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaen ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasalamaam dagiti managdakdakes, ngagdakdakiwas iti kabakiran. Idi na panak na ganop. Awan mat na salama ka managdakdakes manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay, ading ko. Makita yung kaditi lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha? Kasla, awan puot na. Kan daradarat samot. Intaarayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga taamay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko, ngam. Kasla makabasol tabat, no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, inta tulungan, ina.
Paliiwan ta pa'y ti aglawlaw. No, adda kadwa na a tao. Ang mga nupalabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga, nga umayak ita. Imbagak ngam di namat intaltalak. Insultuan nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di, asyak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti dayang. Apay ka di asaan da kapay laang ay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan ang maaramid dagiti proseso arumbang ang maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kastagayam. Isumit lagayam anidayang riyo pay lang ti mabigbigbig. Akas lasandi day di datong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y ina. Kayat naasawen, adalim mabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kaya't ka di asawan dayta. Nga dalim mabas a bandido. Kat dinangranda to'y tao anaawanan iti po. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki. Kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linong mo't kat di kayan na. Tasirok mo't ti kayo. Inak pa'y mangala kadagiti ka sa pulak a mangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat. Babaan kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran. No saan nga isuda, ina? Masapon nga ilamang tada ito'y lalaki. Ang mga nusublian dagiti bandido. Adago kayap itilingat ti dadakkala kayo. Ijay to ti pangipananta. Inton makapag na, ina. Awan ka di pa'y ni Amor. Malaman Awan pa'y nga rod, madaydayaw. Itay pa'y bigat a pimanaw. Apay nga sana nga ugali ti pumanaw. Adi agsubliadagos. Mas dawak nga rod, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam, nagkadkadmat. No awan pa'y aging gang agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak, tagsagana dan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iji kabakiranon. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas anapagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kayap, ina. Ang mga no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. O sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayam? Ikarigatak, ina. Bagkatat ti bagina, tada kayo mat di talupuna, tapno makadanon tayo. Saan nga ta nalaklak ka? No ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapnon alaklak ta nga awitan. Ay, gayam, ina. Inaktarayan nga alaan, taas si dagmat. O sige, orayan ka anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayam. Tadwa tamat. Napigsak matkit di, ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayap ditoy. Tada kay kayo alinghed sakbay adumanon ditoy. Nabanugak. Nadagsan ti lalaki anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan nagango abulbulong. Tapno saan analami isti bato, ina. Saanan nga agdardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tatoy bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki. No makapuot, no makita na. Adakan ka dayta anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut ko ti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok?
Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san. Barok, kumusta ka? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga do ti sugat mo. Apayan na kapsutak. Asino kayo? Kinanyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap. Tama nga no agsubli, dagiti nang dangaran kan ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpagin. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak a mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met kas dato iti Masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kentakrot ka. Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga minday ta pagalagadan. Rumbeng a dato ak kuma, tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno nugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman akunay kada kayo nga gina. Imbag na nakita nak dito kabakiran. Apay nga da kayo dito eh. Kasla adayo ti kabalbalayan dito eh. Pudno dayta. Agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Isa kaya nga ano ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken adat siya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman ako na kada kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nagigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga ron, aditi gukayap ti ayan tayo. Di da ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlim mang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayab. Mangag mo ka di dayjay. Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano may da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagijay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday dyan. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwan? No kanayon mat nga awan dito eh. Di ka maawanan iti namnama. Sumangpet tumo lang, ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam ti umay mo. E di nasapa ak, kunayo ang nasapa damot api manaw. E di mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana. Iso ang naturog day jay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi nang randak. Day tati saan mi nga amo. Inton maimbagan kan makapagnakan analaing. Mapantayo ijay purok mi. Masingpet kanila iti tattao iti porokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio. Kasla.
kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam. Apay ako nam anangag mo tinagan adayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akastoy. Agsublin to ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mang Petyan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito'y. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti day amalik inton umay manan. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto day adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin nyo man tautak yun. Nalipatam ka din tinararamid day amalik iti anak ko. Nalpasan dagi jay. Ti pan nakaitalo tayo itigimong ti panunutan nyo. Saan ka mamati anapod no day amalik iti anak ko? Diyak ipalubos, nga agtuok laang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramaten ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat? Saan kat ati anak ko? Apay ngar arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado adadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming ito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin amakita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bama analaadak. Katkatawaan. Ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong lat ta ti rupam. Mabaling ka di makita ti rupam. Saan? Amang ano inton makita nak. Kat adaywan ken irurumanak to. Kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikason kanyak. Nakitak ti kinasingpat kan kinagagat mo. Italaang anada anak iti tao anasaya ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kan ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin aserkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. Uwan, madaydayaw. Ayan nga rudan ti anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangibang nga isla. Kabailam ka din ti magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urno nga iti treehouse. Apay adi ibilag iti ruwar tapno daras magango. Masapulasan ang mabilag iti init. Tapno saan ang madadaol ti ramen na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist. Ibaghatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanan tayo ijay purok. Anya ka ditiyawag mi kan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanyak. Agpada kayo kadi nga agina anakurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangen dito'y balay. Saan na burangan ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Ang mga numaysaban dito. Saan mo ngay taltalag ti ikit ko? Kasta na dayta.
Kaslada kurkurang na. Da kayo nga agi na tadda kurkurang na. Kas kailan ang ngalay iti bato nga impak ulyo di ta ulo yo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan di ta tao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa iti basit abalay di taro bayan. Taisupay laang ti pagyanam. Awan ka di ti agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawa, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di ta, nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Ano sam laang, taha basit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Ano sam nga rod, Barok. Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira? Tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak naawatan ti ko na ni Nana Mia nga agluto iti ilako na. Anya ti ilako na. Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidag at siya apagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawa mo't ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasaan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayem ko, sipud ubingak. Ngam nasingpat ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusom? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam napintas ti treehouse mo, ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti day di amak. Iso ti nangaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka diti burangan ije bantay. Umasidag kumati na pintas agasat kada kayo. Ngam abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngam nangisangput kayo kit din iti burangan. Naglaad met nga rod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat. Gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insangput nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y nga rod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpay so tarupam. Ngam nalaad mo't ti ugalim. Pagbabawyan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti ditoy. Tama nga numaakaran ak iti kinamadi ti ugalim. Bimalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako abulbulong. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabailak mat ti agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na. Siya kon ti mga wit. No di mo pala ibati. Pati sika pakiaw-awit kon. Kasano ko maapati siya akit pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo mo't nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam? Nalagan lang mat ti bulong. Iso nga orisik ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang amag na. Apay ko maapaawitan. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda kano estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam. Amangan mo ti anak ko day jayan. Apay adi pa'y lagawid. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas ta nga rod. Intun mapan kayo ijay nga isla. Umayak mat. Umay kayo? Madaydayaw? At da ngamin ingkarik ijay. Ngam gapo tama kumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti ingkarik? Imbag ta nasabat ka dito'y kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya?
Estranghero? Sino dayta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Ti Masakbayan. Nadalos ang puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayjay a lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden dayjay kabakiran? Anya nga itiyam mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga dayjay balay danana aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ninanaaya a mismo tinang ibaga nga ispya dayjay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yu, ket paikulong yu. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang. Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado. Amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taom, ina? Malik, saan ko apatiliw dayja at tao? No di kat paayabak lang takasarita. Isalog ta dagitoy napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impak iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko napanunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiruruman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam ana agasan dagiti kapurokam. Idi adu ti naggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kaslad na malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akas la malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga tati asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang ganag ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no adaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpayso. Kasano, no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamang uray kan kuana. Adda dito'y adinaan mo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrin-rin nabak kayo. Malidayanak lakit di, no pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraak dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakikita ka data. Di na kumapain, pangasyan. Apa yun anak pa rin tumang ka iti sango. Kidawak asong batang na. Tay kalay sa kanta. Imposible ti kiddawan. Anak-nak ti may sa adayan. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat.
Ladingitat. Ngam, di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag alaad. Imbabay nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis tiya babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita kakasasa o malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di ka agaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka di naaramidam anasaya. Uray kitaan nyo, ina. Mas daw kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano, numaaman ni Dayang Rio nga innalay. Dukutan minton rabii. Masapol nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti maybay. Ada rehas na. Iti ka di asidag dito'y abaybay? Adda nga agpayso balayo itay? Kasano, no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat. Adadakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadang rami nga eh. Kasano ang mairano dak no dangrak tilaad. Kayat ko ang makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado, ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan tiganggan na at. Si putak man ida. Ada yung paangot dagan ko na. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan dagan ko na. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Adita, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak magdan. Aglingadak ka dagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dagan ko na. Asino ka kadi agang gannaet? Adda ka di relasyon nyo kini Amira? Awan din na sirmi. May saan na patek agayem. Inagasan na iti kabakiran. Diyak amo na sino dagiti nang dangran kanya. Iso kaya managlaad ka. Dituyak Ano lang. ti piglat mo? Dangga. Kapwanan ka di dayta, No anya dagiti ti kulam anang bagbaga ni dangran kan Malik. ka. Kas nangarod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayat. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasyo. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasimot. Iso nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsongbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikadam iti balayda Amira. Talaga Parang idag amin addakas akalat day ko. tamalik. Basta saan nyo kumaadangran ni Amira? Sakbay pa'y apumano kami. Takas na talaga. At to'y timaramanam. Sa iro. Kartangak ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka ti anak. Di ka kadipay nakaturog. Inala dagiti barkada ni Malik ti estranghero. Impanday ti vacation house day ti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan na at. Nagdakasan ti kabsat ko. Kanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan na at ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak ken ko na. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak.
Ibagam kadagiti kakadwam taag sagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ija kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayaw a sultan. Ado ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayaw a sultan. Ijay samat basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan. Anagdamdamagan. At dalaang may sa idi abarito ang nakaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot. Takinita yun no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no. Madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't nalaad ni Amor nga anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi a sinurot. Madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupon. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turada pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan kaus-us kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik, tapno agbalin kamot adayang inton madanon kaldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pay laang danga. Anya pay laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan iti nasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako nayo. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik, sigurado amakita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, ikit. Anya ka diti maipaay ko ken ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay ko matasaan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintek. Adda ka di kayat mo asawan, itidayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang kanaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na, tinapalabas na. Adda ka di parikot, itidayta, Mia. Idir abi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko, kat impanda ti kang ganaat iti vacation house yo iti asidag. Iti igit ti baybay, dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamat gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo ka di iti vacation house. Dayang, ina, Huwan anak, barang ada pa ijay tiganggan na. talaga nakitak ida iti rabi. Dinanog na pa'y tigang ganaat, sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol ti ganggan naet. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko kan ni Malik. Dayang, Nagaram kadikan ka ni Malik. amok akon ko na nalaang dayjay dayang. Isu atap no agsardeng. Imbaga nga awan planok amaki asawa. Naglukon a Malik. Isumat lagayam anala daw asim magpat idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaited ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist. Kan ti panang sapol tayo, iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jay basit nga isla, itamat lang. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga rudan. Impakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanan, tapno sorpresa. Dumanon tayo latan ni Jay. Amok mo ti barangay hall na Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito itinangipananda dayang. Barang adapay di taunag. Adda tulbak kanyak.
Sige, lukatan tayo. Nanamiya. Amira. Iso ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Ti Masakbayan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ting Masakbayan. At datulbag kanyak. Lukatan tayo, tirida. Nanamiya. Amira. Iso ni napataga Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Dayang Rio. Apay ka di adinokot da kadamalik. Ganggan na et. Tsak maawatan. Napatagadayang. Imbaga na asyak kano tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanuday ta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwa ni Malik anang dukot kan ka. Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa timbagada kan ka. No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramidan tayo, napatagadayang. Amang ano siyak ti isarunoda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga da ijay treehouse. Dagiti isupot ko at siya. Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan kang agdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwa ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taadda tayon dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran amasakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak. Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Kan ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Kan adda malagip ko adayang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinagkapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makain inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybayan tayo pa nga agarad. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag ta narabor dito ay apagaraban da. Kentun mabsug da. Ituloy tayo manan ti agdalyasat. Madaydayaw. Baga, taan masalamaan tayo dito aban dito. Masapol ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. Nuadakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpo kumaamin na bandido. Takno awanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido, ti isaruno tayo abirukan.
Nasungbatan kumamat ni Amira ti anak ti dayang. Adda posibilidad na amay saak mat anaturay. Saan mat? Tanagpada da iti inana at dida ang mga aramatan ti utak da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kay kayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapagtulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Paayabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't dayang. Rumbang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amarwam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan ang maikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan ang madidigra. Iso apayabak amin nga adda pa kainaigan na iti pan nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti di da kinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adang ran ti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito kalsada. Anya nga iti inaramid yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong medjay. Makamumat nga agluto iti kanan na. Una, naglaingan ngay no adda pa'y lamang luto iti kanan na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kuagayam. Laglagi pa to. Numadanon to asikan ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakanto kadagiti agserbi ijay. Addan tumet turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan na. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon ditoy. Urayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang ama aramid. Anya ka di dayjay napatag adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng ama aramid. Urayan tayo pa'y tinaduma. Adda na panangayab kadakwada. Malik, anya nga tatiibag at tinapatag adayang kadatayo. Urayan tayo lang timbaga na ama uray. Amang ano pagsayatan. Nagsayaatan, nagdapagsayaatan. Mas daawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamat namin ni Ina ang madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonay. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti napaayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti napaayaban. Amudan ti basulda. Saan anasaya at kagnagan iti Malik. Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan a pinalubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Tasaan a nasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak amo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudno ta kunam. Kasano ang makaidaulo. No di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni Tipurok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig mat ti balay tinapatag adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kani dayang Rio. Sapay kuma. Tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya day jay. Arin padagdag iti kabalyo asumungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti purok tayo, Ina? Awan ti amok.
Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo asumungad. Anya ti aramidan tayo, ina. Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Kitaan nyo ti kawas ti imuna ang nakakabalyo, ina. Ti sultan ti sumungad. Imposible da ito eh. Apay nga awan pa kaamon ah. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay ngay naput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanya ka. Anya ti kayat mo asawan. Mabalin ka ti arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyok. Awan mo tinakita mi akabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mo tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Senyalis nga inot nga agsublin ti lagip mo. Dagijay nga rin padag tinangag ko. Hindi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay akinabil da ka. Awan tinakita yung apasikin ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumapaayaban dito iti kunada a babae, a herbalis. Tika di ka anak kak madaydayaw. At dapay tiya ang ala ko na ijabalay mi. Oh, sinampag. Dinak pa'y sinong batang tilaad. Napanan nga tatilaad. Ti herbalist, kunayo, sultan. Kasta nga rod, dayang Rio. Amom ka diti, tao adakda ka matag. Oh, adda di taunag, sultan. Anya ti kunayo, ina? Adda dito ni Amira? Inak pa'y parwaren, madaydayaw. Amira, kaya't nakaamakita ti sultan. Sultan, kunayo napatagadayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a sultan na patag-adayang. Anya ka diti masapol na ka ni Amira nga anak ko. Kidaw ka sumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumarak mat napatagadayang Rio. Kaya't kumat amakita ti sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin iti agdudo mga isla iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar amang kita iti madaydayaw a sultan na patag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang nga da ija unag ni Amira. Amang ano adda napan na imbaga kini ina. Wano kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngam apay nga ta akayat ti madaydayaw amakita. Oh, sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Amang nga tutong palan ti sultan ti imbaga na. Ngayon na iti dakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gaputado tinaimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmet nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakman. Apay, tinultulungan makadimot anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapul ka di pay day ka. Intayo nga rudan, tapno makita yung mat iti personal ti sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuwana. Agyaman kami na patag-adayang Rio. Agyaman kami unay napatagadayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal napatagadayang Rio. Kayat nga ta ti sultan ang makasango ti kaskanya. Napatagadayang. Apay kumaasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Ngam, apay kuman napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti rumbeng nga pagbutngam. Adak mo takadwam. Intayo kit din.
Tagor uray ti madaydayaw a sultan iti balkonahe ti barangay hall. Nadaros a puso. Dito'y drama tayo. Tingmasakbayan. Apay kumaasaan, Amira. Iso tinangibilin a paayaban ka. Ngam, apay ko man, napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti pagbutngam. Adaak akadwam. Hintayokit din. Tagor uray ti madaydayaw a sultan iti balkonahe ti barangay hall. Intayon anak, adamot ni Dayang akadwa tayo. Intayon, Amira. Awan mo't basol mo. Iso asaan kang agbutan nga sumango iti sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a sultan. Isumat ti inana, ken tinaudi kat ti estranghero dito'y purokmi. Amor! Apay akas ta tilangam, anak ko. Ti prinsipe. Ha? Apay akas ta tilangana. Prinsipe Amor. Amor, anak. Ah. Anya tinapasamak mo. Apay akas ta ti tsuram. Wah, pimpiman akas nagagangay lang nga tao. Anak yu, ti tinulungan ti anak ko anawanan po at iti kabakiran, madaydayaw a sultan. Wah, wan. Ayan ti anak mo, anang tulong iti anak ko. Siyak, apo amadaydayaw. May saklang anano mo nga herbalist. Ay na, napalaos a panagyaman ti ipahikukan ka, basag. Si kagayam tinangaramid kadagiti tsaa, anak kaagas kadagiti ado, ang masakit ije dakkel nga isla. Apay anaggapuda di taunag. Saan ka di ako nam nga inkulong mo ti estranghero? Kasano nga adda dito'y day ta piniglat ti rupa na. Da kasamot tagur uray kada tayo ditoy. Saan ka natagay? Ang mga numakadlaw ti sultan. No di na kuma pinaayaban tinapatag adayang. Agawid ako man. Saan ka pa'y nga agawid? Ang mga nuadda ibaga na kada tayo. Isa pinayaban na kayo. Sanak mat akaraman kadagiti ng dukot iti dayta lalaki. Uray tasikati nang isingasing iti aramidan mi. Dungag kayo. Isungay may kami ditoy. Tao may migunggunaan. Kan padayawan tinalaing nga herbalist. Hanggang atigayam ti anak ko. Kat adda ditoy. Kasanuan na pasamak. Kan apay nga ado ti piglat ti rupa na. Ni Amira ti makasungbat. Madaydayaw. Gaputa ka na yun dak nga irurumen ni Malik. Napanak ijay bantay. Kat nagmulmula ak iti makaagas abulbulong. Anya? Asino day ta amalik? Dinagatang yu dagiti tiya nga inaramid ko. Imay tinulungan ti inak. Sadyay anakita mi ti estranghero nga awan puot kan dara-dara. Karigatan mi binagkat. Kat inagasan mi madaydayaw. Kastagayam. Amor, anak. Apay adi ka nagawid, iti naimbagan kan. Nagbirbirok kami. Gapo siguro iti panang parigat da kanyak. Jakon malagip tinagapwak kan asino ak ama. Ni Amira tinangagas kan lang padagus kanyak iti balayda. Nangatugayang a tao ti tinulungang anak ko. Jak impagarup ina. Kunak no gagangay lang nga tao. Apay narod analiday ka, anak. Sigurado nga min apumanaw dito yan ina. Awanan ti gayam ko. Anya nga rod ngay anak ko. Karbangad na ti agsubli ti sidong ti ama na asultan. Malidayanak ina. Amangan no di na kun kayat agayam ti lalaki. Tanang nga to gayam ti kasasaad na itigimong. Maanya nga rod ngay nukasta anak ko. Sana bale, tanatulungam man. Kaya't kung ayawat kan ka ti pamadayaw, kan ti gunggunam, basang. Agyaman iti pamadayaw. Ngam, rumbang kadipay amagunggo na anak. Kat ginatang yung ti produkto, madaydayaw a sultan.
Saan mo ko maapagkadkadaan ti itad ko? Tapakaragsakak amang ted, itigunggo na. Kadang iti adda na aramidan na anasaya at itigimong. Agyaman unay kada kayo madaydayaw a sultan. Kat babaan iti siyensya, kan moderno nga agas. Awisan kayo iti inam. Tamapan tayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umay kami ijay dakkel nga isla. Madaydayaw a sultan. Paagasan tayo ti piglat iti ropa ni Amor. Kan ti diferensya ti ropam, Amira. Saan may akabailan madaydayaw a sultan? Saan ka di anangi na unay dayjay? No tiinted ko agungguna ni Amira. Sobra dayjayen. Ngam siya ti makaamo iti amin. Awan pulos gastos yun. Amoyo ka di. Adag itaday ti makanigidyo kat isoda tinang dukot kanyak, ama. Anya. Tapay adinukot da ka. Anya ti basol mo. Awan, ama. Dinandanog dakpay. Masapul ang madusa ti asino man ang nakabasol. Tapno saan amarwam. Ikulong dagiti nakabasol. Kas bilin ti madaydayaw a sultan. Ikulong yung amin ida, ijay kulungan. Pati ka di siya, kat paikulong nyo, ina. Nakabasol ka, saan ka di? Alangan abaybay ak tinagbasulang. Ah, Marwam ka ngaminan. Di da kumamot iramraman na patag adayang. Sa anak mat akaraman itinang dukot. Nga may saka kadagiti ng plano iti inaramid da. At dalatabasol mo. Iso nga ikarum mat, ijay pagbaludan. Umanugot kayo kung maasumurot ka na kami ididakkel nga isla, Amira, Nana. Kayat mo kaditi singasing ni madaydayaw a sultan. Apa opera ti rupam, anak ko. No iso ti makagapo. No apaya kanayon dak nga iruruman. Saan siguro matadakas no padasag, ina? Inkay nga roda nagrobwat. Ta makikuyog tayo kadakwada nga agsubli ti dakkel nga isla. Ngam, awan kabalyumi ka ni ina. Mabalin nga remedyo na ita. Mabalin ti dwa sumakay iti dakkel amuli. Makisakay tayo. Nagdadakkel mo't nga agpaiso ti kabalyo anak sakayan dagiti kakadwa ti madaydayaw a sultan. Parwaran da kuma ditoy, inakadayang. Diyak kayat ditoy. Amom ka di anaba inanak ka ni sultan. Gapo iti inaramid mo. Anak ti sultan, pinadukot kan dinanog mo. Agyaman ka, tanasingpet ti sultan. Day talaang tidusam. Kasanupay ti arapap kung agbalin na dato. May saak mata na balod, ina. Imbagak meten kan ka nga agbalbaliw, kan agbalin ka a responsable. Ngam ad-adamet a pinagaramidam iti dakas ti anak ti sultan. Diyak mata mo nga anak gayam ti sultan dayjay, ina. Dayta ti dakkel abidot mo. Saan arumbang atagibas sitem ti padam a tao, no di mo ammo tinagtaudan na. Ina, kimuyog ka di tilaad, kada sultan. Mabalin ka di apagkadkadan ti bilin ti sultan. Maasikaso analaing damiya ken Amira iti pagtaengan ti sultan. Ta inasikaso damet ti prinsipe nga anak na. Ladingitak no dito dalan nga bagakkan ka na ito. Total, nagkasakay tamat iti maymay sa akabalyo. Adda ka di ibagam, madaydayaw. Amor ko malatan. Di nakawagan iti madaydayaw. May mayat ti sigod nga awag mo kanyak. Ngam, day tamot ti may parbang nga awag ko kan ka. Saan ka di? Saan, Amira? Amom ka di. Akabayatan ngagkadkadwata iti ayan nagitimulam. Inayat kan. Di nakadirabrabakan laang. Nalaadak. Saan ka normal? Amok anormal ti puso kan riknam. No may papanitiropam. Di kagdanag, na amok nga agbaligi ti doktor agayem ni ama. Agpanuno takpay. Italaang nga adda nang ibaga nga inayat nak. Saan ka di nga imbaga ni Malik kan karayta?
Amok asaan anapod no day dya tao. Amok aluklukwan na klaang. Inramraman na kapay iti kalukwan na. Nakadanon tayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayem ko analaing a doktor. Tasi kaswunda da amor kan Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaon ko, ti matalak amin sa hero. Ala, inka isuro ti kwarto a paginanaan damiya kan Amira. Itulod edad ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, inakpay agina na. Nabanugak ang nagdalyasat iti kabakiran. Inkantumat na ginana. Dito'y akwarto ti paginanaan nyo. Tainton umay ti doktor a pinaayaban ni ama. Kitaan na no mabali na may rugi ti proseso para ti rupa Amira. Agbaligi nga ta ti operasyon. Namnamaak nga agbaligi. Amira, kidawag asong batan na kumamatan. Tapno adda inspirasyon ko amang ipaayos iti ado apiglat ko. Alaman laangan. Tapno naragsak ka sumango iti doktor. Agyamarak unay, Amira. Ay ayatan ka unay. Kasta akmat amor. Ay ayatan kamat. Agbaligi man wano saan ti operasyon. Saan nga agbaliw ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Nagliday matan ti agyan dito'y pagbalutan. Awan pa'y mang sarungkar kanyak dito'y. Matanawan ka dito Seldam. Naliday ka dito Seldam. Amok la kumakastoy ti pagbanagak. Tsak la kuman nakikadwakan ka. Kunak no nasaya ti pagbanagak. Saan mat gayam? Sugsug kan tumat nga minabakbakatan. Kunak no agbaling kanto adato. Tadato idi ti amam. Saan mat gayam? Tingamin inaramid da paglintigan dito isla tayo. Anya ka di day tapaglintagan. Uray ka no anak ti dato. No adabad record na. Saan na mabalin asumukat adato. Iso asaan ka amabalin nga agdato. Tadabad record mo. Ikatanan ti doktor ti benda ti rupayo adua ka ni madaydayaw nga amor inton madamdama. No anyaman ti banagan ti panangikat day ti benda. Awataklatan, ina. Day ta ti rumbang anak ko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak lata. Tauray adalang iruruman kanyak iti kalabas. Nasingpat ni amor kanyak. Nga anak pa'y ti may sa asultan. Sinong batam saan ka di? Kapkap na kam ka di ni madaydayaw nga amor. Wan, ina. Iti amin a pusok. Ay ayatag ni amor. Apay ka di analiday kayo, madaydayaw a sultan. Imbaga ti doktor ko. Amay mayat no aginanaak kasultan. Digli ka kano ti ma-stress. Ken anyapay dita apakabanukan. Anya nga rod ita ti aramidan nyo, madaydayaw a sultan. Ipasak ka ni amor ti kinasultan ko. Kabaalan na ti mangidaulo iti isla. Awan mo't siguro ti kumontra, madaydayaw. Awan ti madi a record ni amor. Sa maysa, nalaing met ang mangidaulo iti armada ti isla. Mayat matkit din o aginana kayon madaydayaw. Tapno saan kayo amarigatan? Nagbalig iti proseso nga inaramid da ka ni madaydayaw amor. Nagsubli ti taor na. Uray ni Amira. Nagbaligi mo ti operasyon nga insayang katda. Amuyo ka di? Ani ka no prinsipe amor ti sumukat a sultan? Ada nga minrikrik na ti madaydayaw a sultan. Anya, agbalin a sultan ni madaydayaw nga amor. Wan, manang. Iti mabiit. Ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultan na kani prinsipe amor. Oh, Jack ni namnama nga agbalin a sultan. Ti pinagnaad mi iti basit a balay. Dakelat ta ti pagyamanan ti pamilya da madaydayaw. Ta inasikaso yun ni prinsipe amor. Idi agnangabit ken patay. Anya ti kunam? Agkalaysa kayon kan ni Amira? Dahil tatipod no ama. Ay ayatek ni Amira. Uray di saan pa'y apimintas. Gapo, tanadalos, ti panagpuspuso na. Nadalos, a panagpuspuso. Dayta, ti
ti kapatgan. Agyaman ti inawat yun ni Amira ngagbali na manugang, ama. Nadalos ti panagpuspuso na. Kanalaing anang partwat iti makatulong kadagiti tattao. Isuro nan tumat kadagiti tattao ti amuna. Adulakit di ti interesado nga agsorsoro, no agisuro ni Amira, ama. Egiddan kunto ti panangipasak ken ka iti koronak akas sultan into nagkalaysa kayo. Kayat kun ti aginana akas sultan anak ko. Napaayaban kami amin adayang kandato iti agdudu mga isla. Tagkalay sa ti anak ti sultan kan maipasakan kuha na ti trono akas sultan. Sino nga anak na ti agkalaysa? Kan sumukat nga sultan, ina. Ni Amor, tiganggan na at nga inkulong mo. Iso ti sumukat a sultan. Kat nimot Amira ti agbalin ka asawa na. Ha? May santo na sultana ni Amira nga inruruman mo. Kinayat ti anak ti sultan, tinalaad a babae. Kitaem ti impatulod da aladawan. Nagpintas ni Amira. Saanan akas idi inruruman mo. Ha? Kasano ang napasamak da ito eh? Impaopera ti sultan, akas panang subalit na. Iti panangispal na iti anak na, ani Amor. Pudno ka di timbagayo, dayang Rio. May santon a sultana ni Amira. Pudno, aya. Gapo tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasupapakan iti nasayaat. Iso ada kayo. Pagbaludan mo ti supapak ti inaramidyo. Iso asapay lakuma, taagbalbaliw kayo.